Jare' ri k'ak'a' rub'eyal richin niqachajij qi' chuwäch ri nimayab'il coronavirus COVID-19. Re jun wuqq'ij re' k'o ri taqanem tzij richin man yatikïr ta yab'iyaj pa b'ey. Nchapatäj pa wo'o ramaj richin tiqaq'ij b'ek'is pa wo'o ramaj richin nimaq'a' ri ruka'n q'ij. Xa xe tikirel yojb'iyaj pa qatinamit chuqa' tinamital richin niqab'eloq'o' qaway, qaq'utun, qaq'om, chuqa' tikirel yojb'e pa aq'omab'äl jay. Kan nik'atzin chi yojk'oje' chi qochoch. Toq nib'an elenik xa xe jun winäq tikirel nel, man ruk'amon ta yek'ux ak'wala', k'o chi niqakuch qachi' chuqa' qatza'm, k'o chi niqach'ojch'orisaj qi' toq yojel el, ke chuqa' ri' toq yojtzolin chi qochoch. Ruma ruraxnaqil chuqa' kik'aslem ri winaqi' pa jalajoj b'anob'äl, qonojel tiqachupu' ri coronavirus. Ja re' jun rutzijol nuya' chiwe ri Maya Cholchi' aj Iximulew chuqa' re jun talutzij re'.